Lijep pozdrav! Ja sam Nataša sa bloga kolacije.biz, Natašine slastice. Ovoga puta za vas ću pripremiti šape sa orascima. Moram priznati da sam dosta emotivno vezana za taj recept, s obzirom da sam ove modle naslijedila od jedne bake, a ovu bilježnicu sa receptima od druge bake. Znate kako to kod baka? Evo ovdje u tom baš receptu piše sve u šalicama, tako da sam pretvorila u grame kako bi vama olakšala da ne morate razmišljati koja je zapravo težina u pitanju. Bilo bi dobro prije pečenja, samo da se odlučite ako imate veće i manje modle, znači da li ćete koristiti veće ili manje. Ja sam koristila veće i tako sam dobila 23 komada. Evo čisto da se ravnomjerno jednako sve ispeče, oblik nije bitan. Evo nadam se da sam vam sve objasnila kratko u uvodu, a sad pogledajte dalje kako ja to radim. U zdjelu dodajem 220 g brašna, 150 g šećera, 1 vanilin šećer, 2 jaja, 170 g masti sobne temperature i 150 g oraha. Sve zajedno dobro ću izmijesiti. Svaku modlu potrebno je malo puljiti i poprašniti. Najbolje je modlom zahvatiti brašno te istresti višak. Sa pripremljenom smjesom napunit ću modle. Gledajte samo da vam ne budu pretrpane, to jest da ne vire iznad ruba. Pripremljene modle stavljam peći na 180 stupnjeva 20 minuta. I evo, šape su pečene. Kada procijenite da možete uhvatiti modle, a da se ne opečete, svaku šapu izvrnite iz modle. Ukoliko ide teže, samo ju lupite u površinu i tako će ispasti. Preostaje mi još samo da posipam šape sa šećerom u prahu. Pripazite da ne budu tople jer će se otapati šećer. Evo nadam se da vam se video svidio i vjerujem da sigurno već razmišljate koje ćete kolačiće pripremiti za Božić. Nadam se da će se i ove šapice naći na vašem blagdanskom stolu. Želim vam sretan Božić, sretnu Novu godinu, sve najbolje vam želim i ako želite pratiti ostale videe koje snimam za vas, svakako stisnite tipku subscribe. Pozdrav!